Hello everyone, aji bi apni khan bi sob bi bhal ase pare. Aji ami laga chuka te ami ki ki banabole ase, apni khan logote share kuribo, sai thakibi de. Aji ami dal banabole ase, boil. Etu nimite tomato duita lobo. Dal bi boil hoi ase. Etia tomato toh kati kena dali dibo. Tomato kati kena dala piche te pani olop dali kena tai ke olop boil kuribo dibo. Ena kuri kena etu ke dhakna lagai kena pakibo dibo. Etu paki thaka time te ami etu alu rimba banabole ase ami. Etu local alu ase. Etu etia dal te dhali bole adu aru losun bhal para mihin kuribo. Etu dal boil hoi ase. Etia etu adu aru losun toh dal dibo bhal para mihin kuri kena. Ena kuri kena yate olop tel opor para olop dal dibo. Tai la scent bhal ahibo adu aru losun tu milai kena. Etu dal bi etia ready hoishe. Etia ami chutney banabo, rimba banabole ase aji etu toh. Alu dalibo, etu cherry tomato, aro kacha mircha, eling mas, aro last te onion dalibo. Aro etu rimba toh tita pata laga banabole ase ami etu. Apni khan bi sob bi jani thakibo, ajikali etu la season ase. Etia pani bohai dibo, alu dal dishe. Ena hoina tomato, green chilli, aro dry fish, etu pakibo dibo boil, dhakna bon kuri kena. Etia etu bhal para boil hoi ase. Etu ke pura sukha kuri kena boil kuribo. Etu pura sukha hoa piche te tai ke mihin kuribo. Bhal para sob toh mihin hoa piche te yate etu tita pata toh olop piece kuri kena dal dibo. Olop piece kuri kena dala piche te yate olop deri pakabo, bishi deri napakabo. Ena hoina onion toh dalibo, pyaz dalibo last te he. Etu toh utha piche te he dalibo. Sai lobi de, aji laga ami laga lunch toh enika ase, dal boil, chutney. Apni khan bi bhal lagise koile like, share kuri dibi. Thank you.